Kizz Daniel and his wife, Mrs. Anidugbe. Is it Anidugbe abi Anidugbe? Am I the only one that have been observing? Something is off. Yeah, something is off. It now took me back to what Gistlover wrote about him. Could it be true? I can't even find his wife's page anymore on Instagram. The page is gone. Ó ti lọ. Kizz Daniel even turned off comment section on his page. Deleted. Maybe it's a new era, sha, but something is off. And let's be looking. Could the story be true? The story Gistlover wrote about them, could it be true? Because I've been, it is well. Miss Anidugbe's page is gone. And according to Gistlover, it was Kizz Daniel that is handling. Hey, what? All the best. Let's keep observing. Eh? Now, wow. Okay, for the benefit of those maybe that missed out on when Gistlover called Kizz Daniel out and what Gistlover said there, I will revisit that gist. But first of all, let me say this. Our celebrities, why una dey do this thing? Eh? Una matter go come outside. The next moment, na to debunk am. I mean, I am pro debunking, no. I am pro debunk. Like, if your matter come outside and you know say you are innocent, please come and debunk, okay? Clear your name, okay? But if you know say that thing wey dem talk say no be, say na true, abeg, no come dey debunk now. Because for how long you fit keep that face? How long you fit pretend? For how long? Eh? How long you fit? Anyway, sha, make I drop that matter. So, for those that missed out on what Gistlover said, you know, because you guys need to understand why, you know, this video is saying there's something strange about them. Okay, it's not just maybe what is happening, it's because of what has been said before. And the fact that Kizz Daniel tried so much and succeeded in debunking it, because people started to say, "Oh, sweet couples." Those times he started posting the lovely videos of himself, you know, streaming his music, dancing with the lady, traveling to UK with the lady. People started saying, "Oh my God, such a lovely couple." People started pray sef. Any Gistlover wey wan break this family, say e go scatter, that kind thing. So, guys, throw back to when GLB called Kizz Daniel out. It was kind of like huge because people look at Kizz Daniel, he looks so innocent. You know, those people with innocent face that you believe that they are very nice, they don't get wahala. And you come dey hear some kind things, you go dey wonder, say, "Ah, how can person wey get this kind innocent face go do this kind thing?" You know, that was the situation. So Gistlover come dey talk say one musician wey im wife born triplet, even though say they lost one, say the way say they treat the woman is a pitiable one. Say make the family of the girl come save the girl because this matter, e dey very, very sad. The way Gistlover take talk am, eh, no be small thing o. People actually, Nigerians, you know, not Nigerians now, online in-laws, they carry the matter enter comment section of Kizz Daniel, then go dey ask am many, many questions like, "Oga, wetin dey do your wife? Oga, why you dey treat your wife like that?" The draggings of Naija is the beginning of wisdom. Kizz Daniel don already see his future, say if you no do something, na so him career go take spoil o. Na so he come and come dey debunk that time. My problem is say these ladies wey be say una dey this kind situation, na una dey go still carry come do debunk, una no go accept. Why? Why una dey do that kind thing? So GLB talk say Kizz Daniel, the way he take dey treat the woman, of course, Gistlover said that initially Kizz Daniel no wan marry the girl. In fact, Kizz Daniel was not even happy say the girl get belle for am, because wetin he like na if he knack you, make una just dey waka dey go, no attachment whatsoever. In fact, according to GLB, you know, it took Kizz Daniel time, because according to GLB, the lady is a professional dancer that dances, you know, for people in their musical video. So when she worked for Kizz Daniel, na so Kizz Daniel come dey look at am for another thing. Na so the girl come refuse, say no, she no wan do that kind thing, you know, innocent girl levels dem. Girl wey dem train now. Na so Kizz Daniel come vex say, me wey be say All babes wan chillax with me now. Na e come reach your turn. As e reach your turn, you come dey form wetin I no know. Na so Kizz Daniel that time come heighten his this thing for the lady. Na so he come finally had his way. Before you know am, belle come enter. Na so the girl come take Kizz Daniel and say, "Ah, that thing wey we do, I don carry belle o." Na so Kizz come vex say, "Ha, which kind belle be that one?" Say all the girls wey e dey knack, nobody dey carry belle for am. So say why e go come dey carry belle? So the thing was huge, you know. But later, later, sha, e come accept. Because e even tell the girl say, "Okay, see wetin go happen. I go let you stay for my house. Once you don born this pikin, you go go. I go bring nanny wey go take care of the pikin." The girl no get say, e no get any mouth. You know, people wey no hail money, they no get, it's like as if they are powerless. So this kind men. Na so the girl, they come go scan now. E don reach time for scan, make dem know wetin she go born. Na so matter come wear this thing. Kizz Daniel, they come tell am say na three, no be one, no be two, na three. Na so the Kizz Daniel plan to pursue the girl come fail. Na he come leave the girl, come dey stay with am, make e come dey take care of the three triplets wey e go born. Although it was unfortunate say one later, you know, the later lost one. So as the lady come dey stay with Kizz Daniel, na so the Kizz Daniel come dey treat am anyhow. In fact, according to GLB, he changed all her socials accounts, changed everything, the logins, everything, make e be say na only him fit access her account. So as the girl dey so, she no fit just carry her phone, log into any of her socials, say she wan go call out Kizz Daniel or something like that. The guy dey control everything because he dey fear say the girl fit come out on social media to talk. Gistlover talk am then. So the moment Gistlover expose those things, Gistlover even talk say the girl dey there for house like this. Person wey be say e dey call wife, e go go dey carry about any, e go go dey carry like four, five babes dey come house. Na the girl go come dey open house for them. You know that kind levels. Person wey no raise you. Na even the babes wey dey come, they dey talk to the girl anyhow, because if the man no respect him wife, how they wan take respect am? So the girl just dey live like men inside there. Na so Gistlover come talk o. Say even the way the girl dey dress, say una no see say the girl no dey dress like person wey dey with a rich musician, that kind levels. Na so Kizz Daniel come change the thing now, as people don enter his comment section. Na so he come open a new Instagram account for the girl, come dey tag am, come dey post the girl now, come dey put PDA. The girl go come dey smile, dey dance with am. She no dey talk o, they go come dey dance with her, they dey dance, dey dance, dey dance. You know, they travel together, they go London, they go UK. Like I talk am, you know, he succeeded in changing the narrative. You know, e come be like say na Gistlover, na he no wan make their marriage last. Some people now come dey pray say any Gistlover wey wan break this fine union, this beautiful union, say e no go work. You know, that kind levels. So as e don be now, the same lady that Kizz Daniel was, you know, showing off this and that, he don go delete almost all the posts wey he made with the girl. In fact, that account that he created for the girl that people followed massively, you know, she started getting engagement, even though say Gistlover talk say na him still dey control her, because na him dey fear say the girl go fit come out of social media to talk. Right now, that account, they don deactivate am, and he's the one that deactivated it. He has deactivated the account. He has locked up his comment section now, because una know now, the fear of Nigerians. I dey tell una say most of these celebrities, the reason why they dey debunk wetin they know say na true, na because they dey fear, they no wan make their career spoil. But my own be say, if una no wan make una career spoil, why una no go behave better way? Because if you behave well, nobody go get am come dey drag una. Do you get? Even if na lie, if you debunk, even many years down the line, even if na 10, 20 years, the story go still be the same. Even if you're no longer with that person, at least it will not be because of that thing that people said there or the information wey come for social media. It will not be because of it. So right now, that's why, you know, they are saying, "Something is strange." If e be say that thing wey Gistlover talk, say the way they take dey panabi the panabi and the way they take dey treat am, e no rate am at all. Say this one no be marriage o. The Gistlover come dey talk say make the parents of the girl come rescue the girl o, because as it is now, say the girl just dey like person wey no get anybody. And you know say the guy dey influential, the guy get money. So people that have money, it takes the grace of God, if that person is a good person, for that person not to take advantage of people like her, wey be say they don reason and say, na nobody na him she be. So if he fit treat am anyhow and nobody go do anything, nobody go talk anything. But the only thing wey he dey fear na social media people, because social online in-laws, they no dey look uche face. No matter who you be, if you do something wey they no like, they go enter you. And when they enter you, your body go feel am. Your body go tell am. Na you go come dey ask yourself, ah, why they born me give for this Nigeria? Because Nigerians, we no dey mind our business o. But anyway, hopefully he's not. But I'm guessing that he's gonna debunk it again as the matter don come out again. He will do anything.